Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. 820 миллион манет вуоз Удмуртие сюрес возёсъя программаосты быдэстыны. Пуктэт кутэмын Россия кивалтэтэн. 400 миллионэз кутэмын луоз Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтон ужъёсы. Нош мукет люкетэз — сюресъёсты выльдыны. Бӧрысьгес федерациысь эшшо коньдон вуыны быгатоз. Улосъёс куспын люкемын луоз 32 миллиард. Та учыре лыдэ басьтӥськоз инвесторъёслэн кунэн валче ужаны мылкыдзы. Куазен сэрен ӝегало бусы ужъёс. Туннэ нуналлы 18 гектар муос ю-тысен кыземын. Бусые потаны быгатӥзы Вавож ёросысь Ӝуё-Можга возёсын. Но вераны кулэ, пуксёнысен лыдпус воштӥськемын ӧвӧл. Мукетъёсыз эштосъёс трос аръем турынъёсты усыяло, узьымен муосты удобрениен узырмыто. Чылкак бусыосы но лыдъёсы потамын ӧвӧл на Камбарка, Кез, Кизнер, Красноярск, Красногорск но Яр ёросъёс. Шаерысь возёсъёсын ю но етӥн кыдёсъёсты хими суретъёс пыр потто. Быдэстэм уж будоссэс висёнлэсь уте. Гурт ужъёсъя но сиён-юон поттонъя министерстволэн лыдпусъёсызъя, та дырлы 160 сюрс тонна котыр ю кизьыны дась. Етӥн ӧжытгес, 97 сюрс тонна пала. Вавож ёросысь «Луч» возёсын но али валтӥсь ужзы кидысъёсты дасян. Эштос ӟеч выжы кидыс уськытон бордын ужа. Тӥни татчы таин ю вуэ, и со сое сура. Сэре тӥни отчы та труба тӥ мынэ, татчы тубе, отчы кашке, тӥни отчы ваське. Иван Соколов кидысэз дася. Хими суретэн вашкала агрегат пыр потэм тысь бусые нуыны но муэс огыны дась. Дугдуизы милям. Сэре опять кутскизы. Со висёнэз марым каре, чисто быдтэ. Татчы лыкто дась тысез басьтыны но. «Луч» возёс куинетӥ арзэ ини ӟеч выжы кидысъёсын ужа. Эштосын вань музъемзэс элита тысен кизё. Весь ми кидыс вузаськом вал. Али тани ми уже кыкетӥ арзэ зол-зол кутским ини вузаськыны. И быдэс республикаысь ветло. Ярысь но, Дэбес но, ну, быдэс республикаысь колхозъёс ветло. Ми ваньзэ вузаськом: йыды но, сезьы но, кӧжы но, чабей но, тари но, ну, ваньзэ. Мармы вань, вот, вузаськом. Туэ ю-тысь вузамзы эштослы 12 миллион манет котыр табыш ваиз. Секытгес картошкаен. Дуныз но пичи, басьтӥсь но туж ӧжыт. Ма, шуг, конечно. Кутскимы ведь 7 манет но 50 копейкаысен, вуимы ини 5 манетэ вузаськомы. Каждый ар где-то тямыс март котырын быдтӥськом вань, а туэ милям тани та дырозь кыстӥське ини. Ӧз вузаськы ке, арам уз лу, пудоез сюдозы, но жаль. Котькуд картошка уго киын маялляса утялтэмын. Со кышноос ведь кӧня ужез лэсьто ук соос. Ведь каждой картошкаез соос маялляса киынызы басьто, тани соос потыны кутскемын со картошка ведь. Соос ведь чисто марым каро, со дунтэм дунын соос. Милям со картошкамы аслэсьтыз дунзэ со уг берыкты ни. Табыш сярысь вераськон но уг мыны. Гуртоос картошкалэсь ас дунзэ но берыктыны уг быгато. Солы луыса ик туэ картошка мертоно музъемзэс 10 гектарлы кулэстыны малпало. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Оштолэзьлэн кутсконаз шыр висён диагноз пуктӥзы 11 муртлы. Соос пӧлын нылпи но. Ӧнерчиос пусъё: миымен ӵошатыса, лыдпус кык поллы йылэмын. Ӵемгес эмчиос доры вазисько ас юртъёсазы улӥсьёс, бордазы итӥсько на сад-бакча возисьёс. Ӵапак отын ик капчиен сётӥське висён лякиське. Эмчиос пусъё: висён палаське омыретӥ, сиён пыр. Озьы ик утёно киосты. Ӵаптӥськем, вандӥськем интыосты эмсуретъёсын зырано, жоб пыремлэсь утёно. Удмуртия сӧсыръёслы но ветеранъёслы мерлыко юрттэт сётыны 360 миллион манет уксё басьтоз. Со висъяське «Доступная среда» кун программа улсын. Уксё арлыдоослы тренажёръёс но эмъяськон мукет тӥрлыкъёс басьтыны кутӥськоз. Федерал центрысь висъяськись коньдонлэн быдӟалаез 6 миллиард 700 миллион манет. Сое басьтозы 12 улосъёс. Россиын «Георгиевская ленточка» акция кутскиз. 11 ар ӵоже ини, 22-тӥ оштолэзьысен 9-тӥ куартолэзёзь, котькуд улосын Быдӟым Вормонлэсь пуссэ кузьмало. Кык арня ӵоже соосты Ижкарын гинэ 26 интыысь басьтыны луоз. Туннэ Вормонлы сӥзем лентаосты укмыс интыын кузьмазы. Удмурт кун университет азьын тыршись волонтёръёсын ӵош вал милям съёмочной группамы но. Марина Волкова Удмурт кун университетын дышетске, ачиз Шаркан ёросысь Мувыр гуртысь. Гуртазы ожысь ветеранъёс ӧвӧл ни, шуэ, быдэс ёросазы туннэ нуналлы куинь гинэ оже ветлэмъёс кылемын. Нылашез со сюлэмшугъяськытэ. Улонысь кошкем ожгарчиосты сӥлы карыса акцие котькуд ар пыриське. Соос али ичи кылё ини. Мынам тани прадедушкае вал, со фронтын вал. Быдэс войнаез ортчиз, Волков Антон Ильич. Мон со сярысь исследовательской но гожъяй вал. Туж яраз мыным со выжыосме эскерыны. Туннэ гинэ Ижкарын 6000 пала вормон пусъёсты сётыны чакламын. Георгиевской лентаез гадь бордазы нуллӥсьёслэн лыдзы арысь аре йылэ, шуо волонтёръёс. Тросгес студентъёс пӧлын. Нырысь ик со вера, егитъёс тодо но гажало атыкай музъеммес утисьёсты, историез. Георгиевский ленточка, ӟуч сямен вераса, со сыӵе синпелет луоз, кудӥз юрттэ милемлы вунэтытэк улыны сыӵе ор сярысь, сыӵе даурын али улӥськомы, куке тросэз компьютеръёсын выро но быгато пырыны интернет-ресурсъёсы, но уг учко война сярысь сюжетъёсты, фильмъёсты, кудъёсыз, мон малпасько, кулэ на учкыны, кулэ ми со сярысь тодыны. Вормон пус со огшоры кие керттон ӧвӧл, пусъё акциез радъясьёс. Кызьы но кытчы сюрем ошыны уг яра, солэн вань аслаз нуллон радлыкез. Та ленточкаосты нуллоно именно выше пояса, мар-а шуод. А если улынгес, со как бы неуважение луэ. Озьы ик сое яра машинаослэн яке салоназ поныны, стекло борды, отчы зеркал доры, яке антеннаяз. Но уг яра колёса борды, отчы ещё куяса маке. И если наштаське ке ленточка, сое воштоно обязательно. Сое уг яра сьӧдэн нуллыны. Ӝыны час куспын 300 пала лентаос кузёзэс шедьтӥзы. Кылем арын акцилэн нырысетӥ нуналаз 3000-лэсь ятыр георгиевской лентаос кузьмамын вал. Туэ эшшо но тросгес вал, шуо волонтёръёс. Светлана Конникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь кадет классъёсын дышетскисьёс, вуоно лётчикъёс но озьы ик огшоры классъёсын дышетскисьёс строен ветлонъя кужымзэс мертазы. Таяз арын ӵошатсконэ 15 школаос пыриськизы. Ваньзы та пиналъёс нырысь асьсэ ёросазы вормисьёсы потӥзы. Строен ветлэм сяна, егитъёслы командирен сётэм командаосты быдэстӥзы. Озьы ик паймытоно луиз дӥсен. Со понна Ижысь 81-тӥ номеро школаысь пиналъёс Быдӟым Атыкай оже пыриськем солдатъёслэсь формазэс дӥсяно кариськизы. Сое шедьтыны капчи ӧвӧл. Та ӵошатсконэз радъясьёс шуо: туннэ нылпиос мылокыдо кадет классъёсы дышетскыны пыро, улонзэс армиен герӟаны тыршо. Конечно, адӟиське, да, потому что милям очень тросаз дышетско, около 1000 мар адямиос. Весь ветло, потому что у нас много интересов там, разных по интересам. И морское направление вань, и лётное направление вань. То есть, вань, пожалуйста. Обязательно куэ, потому что, ну, защищать куэ асьме музъеммес. Кин будет защищать кароз? Только асьме. Гужемзэ шаерын 648 карсьӧр лагерьёс ужалозы. Отын шутэтскыны быгатозы 70 сюрс пиналъёс. Бадӟым люкетаз, 602 лагерьын, пиналъёс нуналзэ шутэтскозы. Татын, валамон, тужгес но трос, 50 сюрс мында пиналъёс дырзэс пайдаё но шулдыр ортчытозы. Нош карсьӧр лагерьёсын витё 20 сюрс котыр пиналъёсты но пиосты. Вераны кулэ, ужалозы тямыс санаториос но. Гужем ӵоже эмъяны чакламын 200-лэсь ятыр пиналъёсты. Вань сюресъёс нуо лыдӟиськонниосы. Быдэс Россиын витетӥез «Библионочь» акция ортчиз. Солы луыса тросаз лыдӟиськон юртъёслэн но музейёслэн ӧсъёссы бер ӝытоз усьтэмын вал. Маин быгатӥзы паймытыны куноосыз Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-патераз, вералоз Анастасия Тутаева. Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-патераз туннэ куноос ӧз бырылэ. Юртын ужасьёс «Библионочь» акциез ӵукна 10 часысен ик мытӥзы. Ужрад улсын асьсэлы тунсыкозэ бадӟымъёсыз но пичиосыз но шедьтӥзы. Уго туэ музейысь ӧнерчиос акциез киноен но мультфильмъёсын герӟазы. Асьмелы тодмо, что Удмуртиын, Ижкарын но лэсьтӥсько мультфильмъёс, удмуртъёсыз но, шумпотыса верано луэ. Соин ик темаез басьтӥмы мероприятимылы, и пичиосын тани ми учкиськомы туннэ мультфильм. Ӧтимы Анастасия Фертиковаез, суредасез, со возьматэ пиналъёслы мультфильмъёс кызьы лэсьтӥсько. Анастасия Фертикова компьютер пыр быдэстэм суредъёсты улӟытэ. Кемалась ӧвӧл удмурт мультфильмъёсты кылдытон борды но басьтӥськем. Геннадий Красильниковлэн музеяз вуэм нылпиосты нылмурт аслаз уженыз котыр ласянь тодматыны тыршиз. Но синйылтымон мукетыз: художникен ӵош пиналъёс асьсэос но мультфильм лэсьтӥзы. Соня Кашеваровалэн тани та писпуэз мультфильмын валтӥсь герой луоз. Киужзэ лэсьтон понна нылашлы ог 10 минут но пластилин гинэ кулэ луиз. Они пытаются создать сами мультфильм, самый-самый простенький, ну и понять, как вообще всё устроено в мультипликации. Мы уже птичку использовали, она у нас уже прилетела на сухое дерево, и потом на сухом дереве появляются листья. То есть много-много-много, и оно становится цветущим, крепким, красивым. Мар со сыӵе мультфильмъёсыз, конечно, тодо, но вот кызьы сое кылдыто, сое соос вряд ли тодо, тодо. Но туннэ тани, туннэ мероприятие бере, конечно, соос валалозы, тодозы табере. И садике бертыса, соос асьсэос вырозы ини мар ке но тупатыны. Туннэ «Библионочь» акци улсын шаерысьтымы тросэз музейёс но лыдӟиськонниос бер ӝытозь ужалозы. Кылсярысь, Геннадий Красильниковлэн музей-патераз нуназе бере эм но юм но инкуазь кужымез шӧдонлы сӥзем кенешон ортчиз. Ӵапак али нош егитъёс понна удмурт кино учкон ӝыт мынэ. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.